Hey, il faut te pousser. Pousse-toi, il veut dormir. Pourquoi tu n'utilises juste pas ta chambre? Hey, tu payes un loyer ici. Toutes les pièces de cette maison m'appartiennent, ok? Même si tu es en train de faire caca et que je vais utiliser les toilettes, tu coupes ton caca et tu sors. Ok, c'est bon. Vas-y, couche-toi. Tiens, voilà, je t'ai laissé une place. Va. Et s'il te plaît, papa, essaye de pas trop ronfler cette fois-ci. Moi, je ne ronfle pas. Ce que tu entends la nuit, c'est le silence qui est trop bruyant. La dernière fois, tu as ronflé tellement fort qu'on aurait dit un hélicoptère qui se posait sur le toit. Tu continues, tu vas aller dormir aux toilettes. 2 seconds later. Mais, d'où vient donc ce bruit? Oh non, t'inquiète. Ce sont juste les nouveaux voisins du bas. C'est comme ça toutes les nuits depuis qu'ils ont déménagé. Impossible de dormir. Toutes les nuits? Des fois, c'est 3 fois, 4 fois. S'ils ont bien mangé leur kebab, 5 fois, 6 fois. 6 fois? Hey. Le pire, c'est qu'on peut rien y faire. Hein. C'est l'appel de la nature. Qu'est-ce que tu veux qu'on y fasse? Faut juste être patient. Pendant je vais aller dormir dans ma chambre. Tu peux venir avec moi hein, si tu veux bien dormir. Non, c'est bon. Moi, je suis un homme qui adore la nature. Je vais rester, c'est bon.